Saya ulang lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya perhatikan sini Datuk, para imam dan pengurusi masjid yang dimuliakan pengurusi masjid Nur Jannah Kampung Tegas, Tuan Haji, adik-adik, ada Ustaz. Selamat bertemu kembali selepas meraihkan Ramadan Al-Mubarak. Malam ini adalah merupakan pertama kali kuliah takmir. InsyaAllah kuliah takmir sasarannya ialah kalau bahasa biasa saja adalah kelas dewasa. InsyaAllah kawan-kawan yang ada di luar sama-sama kita belajar. Saya pun baru belajar. Kalau ada ustaz itu sebagai ulang kaji saja. Tuan-tuan jemaah masjid sekalian, kita bersyukur pada hadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah memberi kita peluang untuk dipanjangkan lagi usia, dan Allah memberi kesempatan segala-galanya, termasuklah memberi kesempatan kepada saya untuk bersama-sama kita dalam kuliah takmir untuk berkongsikan ilmu yang dituntut kepada orang-orang Islam. Dan seperti mana dua hadis, salah satunya ialah tuntutlah ilmu hingga ke negeri Cina, ut'ulil ilma walau bisi, tuntutlah ilmu hingga ke negeri. Satu lagi, ut'ulul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntutlah ilmu sejak dari buayan hingga ke liang lahat. Dan yang ketiga, yang kali untuk peringatan kepada kita semua ialah ut'ulul talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu adalah wajib atas orang-orang Islam. Subhanallah. Jadi saya tuan-tuan tidak perlulah perkenalkan. Kita terus kepada bahan yang kita sama-sama belajar ini. Guru ini adalah buku ini yang bertajuk Indahnya Hidup Bersyariat. Ini diterbitkan oleh Telaga Biru 9 bahat. Kalau nak beli harga RM45 di Putatan pun ada. Pengarang dia adalah Allahyarham Datuk Ismail Kamus. Buku ini mengandungi 7 bab. Pendekatannya ialah selain daripada ilmu ini untuk kegunaan seisi keluarga, juga berfaedah bagi kita untuk meneruskan dakwah syiar Islam. Nabi Muhammad SAW dan sahabatnya sudah meninggalkan kita, jadi kitalah yang meneruskan syiar Islam, dan kita sambil kita menuntut ilmu dari buayan hingga ke liang lahat. Jadi kalau yang terhenti sekejap itu sama-sama kita itu mudah-mudahan Allah memberi kekuatan kepada kita, tuan-tuan ya. Amin. Tuan-tuan, dalam kita berkongsikan buku ini, di ilmu kandungannya ialah indahnya hidup bersyariat, bermakna kita mempelajari ilmu syariat itu.
Islam itu, syariat Islam. Jadi apa yang kita perlu ada yang kita objektifnya ialah apabila kepahaman kita terhadap syariat, hidup bersyariat itu, tuan-tuan, maka dapatlah kita menggunakannya dalam kehidupan kita. Sejak daripada syariat kelahiran baik sehingga syariat pendidikan kanak-kanak, seterusnya syariat remaja, mendidik remaja, seterusnya syariat fardu ain, dan seterusnya syariat bermasyarakat. Dan akhir sekali bab ke-7 kita akan mempelajari bagaimana syariat sunat amalan kita sepanjang hari dan sepanjang masa, tuan-tuan, insyaallah. Jadi dengan itu, tuan-tuan, kita akan di dalam hidup ini kita dalam penduduk majmuk, masyarakat majmuk, tuan-tuan, dan kita bersama juga selain dari agama Islam adalah juga kaum yang bukan beragama Islam, dalam kita melaksanakan dakwah syiar Islam dengan menggunakan ilmu yang kita pelajari yang ini dalam kandungan indahnya hidup bersyariat ini. Seseorang itu hanya memerlukan kepahaman yang mudah. Jadi buku ini menepati kehendak tersebut. Malam ini tidak melengahkan masa, kita mulakan dengan bab pertama, ya ini syariat kelahiran. Syariat kelahiran yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Al-Quran dan Sunnah. Jadi kita katakan bagi kepahaman kepada kawan-kawan kita yang bukan Islam bahwa syariat ini adalah disediakan ciptaan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan ciptaan manusia, bukan undang-undang ciptaan daripada parlimen sebagai contoh. Ini adalah ciptaan disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam yang tertera di dalam terkandung dalam Al-Qur'anul Karim dan didahului, diamalkan dahulu sebagai sunnah oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gitu kan ya. Jadi kalau syariat kelahiran ini, kepahaman yang mudah ialah apabila sebuah keluarga, keluarga yang baru mendirikan rumah tangga dan tiba masanya untuk menimang cahaya mata. Jadi Allah Subhanahu wa taala, agama Islam mempunyai syariat kelahiran anak yang disediakan dengan sungguh lengkap dan sungguh baik, tuan-tuan. Jadi apabila baik itu dilahirkan, jadi dalam Islam pertama sekali bagi kelahiran baik itu ialah dengan memberi kabar gembira dan tahniah atas kelahiran baik. Ini syariat, termasuk dalam syariat dalam agama Islam, tuan-tuan. Jadi Allah bagaimana ini? Nanti kawan kita yang bukan Islam tanya, kenapa, macam mana kamu boleh, dari mana yang bagi tahu yang kamu mesti mau beri kabar gembira? Ini, tuan-tuan, surah Asy-Syaffat. Dalam Al-Quran Allah memberi panduan kepada umat Islam, ya, dalam surah Asy-Syaffat ayat 101 untuk memberi kabar gembira dan tahniah atas kelahiran baik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fabasysyarnahu bighulamin halim. Fabasysyarnahu bighulamin halim. Maka kami berikan kabar gembira kepadanya dengan kelahiran seorang anak yang sangat lemah lembut.
surah Safat 101. Jadi kita katakan Allah sudah dari sinilah orang Islam apabila menyambut kelahiran bayi mestilah kita pertama sekali kita hendaklah memberi kabar gembira atas kelahiran anak kepada keluarga yang ibu bapa anak yang dilahirkan, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, kelahiran bayi merupakan satu kabar gembira bagi setiap insan. Jadi di dalam kehidupan semasa kehidupan Nabi Muhammad SAW yang mendahului syariat ini Islam. Ini tuan-tuan ialah apabila namanya ketua keluarga itu bernama Tuaibah yang memberi salam kepada Abu Lahab, yakni pakcik kepada Nabi Muhammad SAW. Apabila Nabi Muhammad SAW lahir. Jadi telah lahir seorang anak lelaki daripada Abdullah. Maka Abu Lahab pada ketika itu dengan serta-merta memerdekakan gembira ini Tuaibah ini, tuan-tuan. Begitu bermakna sekali. Asal mulanya Tuaibah inilah adalah dia punya suruhan atau hamba abdi. Apabila saja Tuaibah ini memberi kabar gembira kepada pakcik Rasulullah SAW yaitu Abu Lahab, pada ketika itu kelahiran belum lagi mereka mempunyai persengketaan atau Abu Lahab masih sangat sayang kepada anak buahnya yang Nabi Muhammad SAW apabila dilahirkan, tuan-tuan ya. Jadi kita katakan kepada dalam dakwah kita ialah begini mudah sekali. Beginilah sunnah yang orang Islam sekarang ini mengamalkan syariat dalam hidup, yakni seperti kelahiran bayi. Jadi seterusnya apabila itu bayi itu lahir, satu lagi penghormatan atau panduan yang disediakan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang Islam, ibu bapa seorang beragama Islam ialah melaungkan azan dan qamat kepada bayi tersebut. Kita akan tahu apa mukjizatnya, hikmahnya, tuan-tuan. Jadi dalam Islam ini mensyariatkan agar azan dilaungkan di telinga kanan kepada bayi tersebut dan qamat di telinga kiri bayi. Mengikut gambar di sini ditunjukkan bahwa apabila kita kedudukan bagaimana kita mengangkat bayi itu, tuan-tuan, kalau untuk azan ini kita ke kiri, tangan kiri memegang tungku bayi tersebut ya. Ini artinya telinganya sebelah kanan. Jadi dilaungkan, bukan dibisikkan, tuan-tuan ya. Jadi begitu juga apabila kalau yang seboleh-bolehnya qamat dialihkan ke tangan. Tapi amalan kita sekarang untuk memudahkan keselamatan bayi, paksa kita tiup gitu, bermakna apabila kita tiup kanan, mana kita lakukan kita qamat azan, dan sebelah bila kita qamat kita tiup kiri sebelah kiri, dan kita qamat tanpa merubahkan bagaimana kita menindung bayi tersebut, tuan-tuan. Wallahu a'lam. Jadi yang penting yang memberi kita penjelasan dalam syariat ialah baik yang dilahirkan disyariatkan supaya diazankan, dilaungkan azan telinga kanan dan telinga kiri. Jadi ini dimulakan dengan sunnah Rasulullah SAW yang bermaksud ini riwayat hadis Abu Rafi. Saya melihat Rasulullah SAW mengalunkan azan
yang dilaungkan untuk mengerjakan salat pada telinga Hasan bin Ali yang baru dilahirkan oleh Fatimah. Jadi tuan-tuan, menurut riwayat Al-Tabrani juga bahwa Ummul Al-Fadl binti Al-Harith, ketika beliau melahirkan anaknya, beliau membawanya kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini semasa baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi lalu bagindalah yang melongkan azan di telinga kanan dan qamat di telinga kiri pada bayi tersebut. Jadi apabila ini menjadi sunnah kepada Nabi, baik kita sekarang umat Islam ini, kita harap kita dapat tinggalkan amalan ini untuk mengazankan baik, tuan-tuan. Sebab ini telah disyariatkan dan sudah tentu mempunyai pahala yang banyak daripada amal-amal yang biasa, tuan-tuan. Tuan-tuan sekalian, jadi sekarang kita dapat mengetahui apakah rahsia azan dan iqamat tersebut. Satu, kalimah-kalimah memuji kebesaran ilahi disifatkan sebagai ucapan pertama dan merasap dalam hati senobari insan yang baru lahir. Dan kedua, syariat Islam yang berperanan mendahului ajakan syaitan terkutuk dan mengekang aras nafsu syahwat. Saya pikir penjelasan ini sangat mudah sekali. Kepahaman mengapa bayi baru dilahirkan bagi orang Islam itu Allah mensyariatkan supaya diazankan dan diqamatkan, tuan-tuannya. Seterusnya, ini yang kemungkinan ibu bapa kita atau kita sendiri jarang-jarang lakukan ini. Yakni tahnik. Tahnik ialah memecahkan rongga mulut bayi. Tahnik. Jadi tahnik adalah termasuk dalam syariat yang untuk orang-orang Islam, baik yang baru lahir. Jadi tuan-tuan, tahnik itu yaitu membuka atau memecah mulut bayi yang baru lahir dengan buah tamar atau buah kurma, atau di sini kalau tiada kedua-dua ini, bolehlah dengan seperti gula atau madu lebah boleh digunakan untuk memecahkan mulut bayi yang baru lahirnya. Nanti kita tahu apa dia punya hikmahnya, teman-teman. Jadi sebuah tamar yang telah dikunyah dan diletakkan di atas jari telunjuk, jadi diletakkan di jari telunjuk dan barulah dimasukkan dalam mulut bayi itu. Jadi bayi itu dari kiri dan ke kanan. Jadi kasih basah mulut itu sampai di rongga mulut bayi, tuan-tuan ya. Jadi ini bersesuaian dengan hadis riwayat Abu Musa radhiyallahu anhu yang bermaksud, aku telah mendapat seorang anak, kemudian aku membawanya kepada Nabi Muhammad baginda sallallahu alaihi wasallam dan menamakannya Ibrahim. Ini semasa hayat baginda ya. Lalu mentahnikkannya, ya ini memecahkan mulutnya dengan sebiji kurma. Jadi bagi kita di sini semasa hayat baginda yang melakukannya, sebagai kita, saya pikir yang kita yakin biasanya atuk-atuk lah boleh kan, atuk yang boleh melakukan, mengunyahkan itu. Atau yang kita dalam hati, yang kita harapkan. Yang penting ialah teknik itu kita amalkan. Jadi seterusnya, tuan-tuan, antara hikmah amalan teknik ini adalah untuk menguatkan saraf mulut bagi mempersiapkan bayi tersebut untuk menghisap
susu dengan sempurnanya untuk tujuan bayi itu membesar, tuan-tuan. Dan jadi seterusnya syariat untuk peliharaan anak lahir ini ada lagi, ya ini memberikan nama yang baik. Cuma pada sekarang ini ada yang kes-kes terpencil sudah itu, yang ada juga yang ini pendaftaran misalnya ini tuan-tuan ya, di wallahualam kita dua-dua saja, sebab itu tidak sengaja kan, sebab mengikut syariat ialah hendaklah memberikan nama yang baik, nama yang baik itu. Nanti kita ikuti apa hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa kita hendaklah ini kita perlu berhati-hati memberikan nama anak itu dengan nama yang baik. Sebab mana yang baik ini amat dianjurkan dalam Islam. Sebenarnya pemilihan nama-nama yang baik ini sedikit sebanyak mempengaruhi sifat pribadi dan akhlak seorang muslim. Wah, subhanallah. Tapi anak-anak sekarang datu yang ada yang panjang-panjang sudah sekarang. Alhamdulillah. Siapnya pendek saja, 4 huruf saja. Sama dengan imam. Allah. Jadi mengikut semasa hayat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam begini tuan. Apabila ini riwayat Abu Darda atau Abu Daud meriwayatkan bahawa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya pada hari kiamat, inilah sebabnya. Sesungguhnya pada hari kiamat kelak kamu semua akan dipanggil menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan memanggil nama-nama kamu dan nama-nama bapa kamu. Oleh itu perelokkanlah nama-nama kamu. Tuan-tuan, jadi sama-sama kita mengambil itu mengambil contoh teladan kepadanya, terutama kita punya menantu-menantu kita lah, yang akan mempunyai kelahiran baik mereka, tuan-tuan ya. Jadi ini berarti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melarang menamakan anak masing-masing nama-nama yang tercela. Ini tercela. Jadi kita cari saja nama-nama yang pertama sekali contoh untuk kita mengambil nama-nama yang baik ini ialah daripada nama-nama yang diambil daripada Asmaul Husna. Dari situ kita beli. Walau bagaimanapun banyak sudah panduan-panduan sekarang di buku-buku untuk diterbitkan khusus untuk pemilihan nama, tuan-tuan ya. Tetapi asasnya ialah boleh mengambil dari nama-nama daripada Asmaul Husna. Jadi sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, inna habba asma'ikum ilallah Abdullahi wa Abdurrahman. Sesungguhnya nama-nama kamu yang paling disukai oleh Allah ialah Abdullah dan Abdurrahman. Wah, ini dalam hadis Nabi. Jadi siapa-siapa yang ada Abdullah ini hanyalah dengan nama Abdurrahman. Ini hadis, ini Nabi sudah dua ini yang kira unggul lah. Yang selainnya di dalam Asmaul Husna yang di sana ya. Ya. Jadi yang kedua panduan, tuan-tuan, ialah nama-nama Nabi. Nama-nama Nabi kita boleh ambil. Nama Nabi Syuaib mirip-mirip dengan saya, tapi ejaan dia salah. Dia apa boleh buat? Tapi kadang-kadang Syuaib siapa pun begini juga sikit. Jadi kawan-kawan kita yang bukan Islam akan begitu tertarik dengan dakwah kita, tuan-tuan, dengan cara kita menjelaskan bahwa Islam ini adalah mudah dan Islam ini adalah rahmatan lil alamin. Jadi inilah juga objektif ilmu yang kita sama-sama pelajari pada malam ini, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, para sahabat
Nama-nama para sahabat juga seperti Abu Bakar, Utsman, Ali, Sa'ad, Zubair dan lain-lain adalah juga boleh diambil. Apa yang dilarang ialah nama-nama nama yang buruk yang menjadi cemoohan masyarakat, bukan saja masyarakat. Jadi yang apa itu, yang memburuk-burukkan nama itu, tetapi juga menjatuhkan maruah anak itu sendiri. Yaitu dalam bahasa Arab, tuan-tuan, mana-mana nama yang artinya seperti sari artinya pencuri. Jadi kalau tidak tahu nama dalam bahasa Arab, okey jugalah sari, kira glamour juga. Tapi ini saya heran ini, Ashiah, ASHIAH. Nama dalam Arab ini ialah pelaku maksiat. Jadi buku Telaga Biru ini memasukkan nama Asia ini jangan diambil, jangan digunakan. Nama Asia sebab makna dia pelaku maksiat. Satu lagi kilab. Kilab ini dalam bahasa Arab adalah anjing-anjing. Seterusnya jahil, itu ini terang-teranglah bodoh. Jahil ini tetap dilarang. Jadi nama-nama yang juga yang khusus kepada Allah juga dilarang digunakan. Ya ini Ahad. Tapi kadang-kadang ada Ahad. Kita jumpa juga Ahad. Jadi makna Ahad ni Datuk ialah satu jadi mengesahkan Allah. Jadi ini dilarang. Nama-nama juga yang tidak sesuai seperti Malikul Amlak, Malikul okey lagi. Amlak, yakni Malikul itu raja, Amlak itu kepada segala raja. Jadi raja segala raja ini seolah-olah dia memberi apa ini pengertian kepada kawan-kawan atau yang memanggilnya seolah-olah lebih daripada raja. Jadi ini tidak sesuai. Tidak sesuai ya. Lagi nama yang tidak sesuai ialah Aflah. Artinya dapat kemenangan. Dapat kemenangan pun juga tidak sesuai. Sebab tidak semestinya seorang Aflah itu menang. Itu sebagai contoh saja. Sebab ini kekeliruan nama dia. Jadi tidak sesuai. Yang satu lagi ialah Yasar, ya ini artinya pihak kiri. Jadi beginilah kaidah panduan-panduan syariat untuk kelahiran baik di dalam agama Islam yang kita boleh bawa dalam dakwah syiar Islam kita, tuan-tuan ya, dan juga panduan untuk ibu bapa dalam keluarga masing-masing. Jadi nama-nama sebutan ada lagi satu nama-nama sebutan dengan didahului dengan Abdul. Jadi Abdul ini artinya hamba. Tetapi apabila sambung nama yang seterusnya seperti Uzza, jadi hamba Uzza. Uzza ini berhala. Jadi satu lagi Abdul, hamba Ka'ab. Ka'ab ini satu Quraisy yang tidak baik kepada agama Islam ini. Ka'ab, Abdul Ka'ab, jadi hamba Ka'ab. Satu lagi Abdul Fulus. Ini fulus ini uang, hamba uang. Jadi ini juga mengikut Telaga Biru ini memasukkan ini dalam syariat agama Islam yang supaya panduan kita supaya tidak digunakan sebagai nama yang baru berlahir. Jadi tuan-tuan seterusnya dalam kelahiran kelahiran anak ini begitu sempurna sekali. Yani apabila dalam kita menguruskan pengurusan uri, tuan-tuan ya. Jadi agama lain pun mangkali mempunyai juga kaidah-kaidah yang tersendiri. Jadi kita katakan beginilah pengurusan uri dalam kelahiran anak agama Islam. Satu, uri itu adalah dalam bahasa Arab al-mashimah. Jadi uri ini sebagai juga suatu yang keluar sesudah baik dan persambungan tali pusatkan.
fungsinya ialah memberi makan kepada bayi semasa di dalam rahim, tuan-tuan. Jadi dalam agama Islam kita boleh memberitahu kepada kawan kita yang non Muslim bahwa uri adalah suci, dia adalah suci dan bukan najis. Tetapi kita dan ianya tidak bolehlah dipergunakan sembarangan. Maknanya suci dan dibersihkan dan ditanahkan, tuan-tuan ya. Ada juga kes-kes kerana benda ini suci dan kepahaman khurafat dan tahayul dalam tradisi kaum satu kaum itu, bukan agama Islam lah, yang menggunakan, ada yang menjual uri tersebut. Jadi secara yang baik seperti panduan yang diriwayatkan dalam hadis Rasulullah SAW bahwa Nabi SAW telah menyuruh dan untuk menanam 7 perkara dalam anggota badan. Kita perhatikan 7 ya. Jadi untuk ditanam ini, teman-teman. 7 itu 1 rambut, 2 kuku, darah haid, gigi, uri yang kita katakan tadi, dan kulub. Subhanallah. Kali ini amalan masyarakat semasa hayat Nabi Rasulullah SAW. Jadi untuk kita di sini mudah-mudahan di masa akan datang kali kita boleh memikirkan untuk mengikuti amalan dan syariat yang kita kongsikan pada hari ini ya. Ya ini sebab ia sudah menjadi amal saleh. Menanam rambut, kuku, darah, haid, gigi, uri dan kulub. Jadi Tuan Imam kalau dekat-dekat time kasih warning saya pastikan saya berhenti. Jadi ini seterusnya, tuan-tuan. Jadi dalam hukum menanam uri ini disebutkan juga oleh Telaga Biru ini, penerbit buku ini, bahwa harus atas tujuan menjaga kebersihan dan kesucian uri tersebut perlu dilaksanakan sebaik mungkin. Jadi yang ini tujuan untuk menanam uri. Jadi untuk menanam uri ya. Jadi mula-mula sekali ialah cara membersihkannya dan baru kita tanam. Jadi sekadar uri tersebut dibasuh dengan air bersih saja, barulah ditanam dengan sebaik. Jadi tujuannya ialah untuk tidak dihidup oleh binatang seperti kucing dan anjing dan sebagainya. Jadi saya teringat saya punya cucu, saya masuk dalam itu kelapa, jadi saya gantung. Jadi tapi menepati jugalah binatang tidak dapat kacau dan sampai kan. Jadi saya pikir tujuan saya itu adalah baik, tetapi yang di syariat yang di dalam panduan ini ialah hendaklah ditanam, dibersihkan air biasa dan baru ditanam. Jadi tuan-tuan, untuk menyempurnakan uri ini ada suku-suku. Ada suku-suku kaum yang mempercayai khurafat dan tahayul ini. Jadi agama Islam melarang sama sekali. Seperti mereka apabila menanam juga uri, tetapi disertakan dengan pensil dan buku. Tujuannya supaya anak itu pandai. Jadi ada juga yang bila menanam disertakan bakar unggun api. Jadi tujuannya ialah jadi diorang takut itu baik kesejukan. Jadi pakai lilin lah. Ada juga yang disertakan duit siling. Jadi tujuannya ialah supaya bayi itu akan menjadi kaya suatu hari nanti. Jadi banyaklah ini yang disenaraikan di sini. Jadi arti ringkasnya ialah dalam Islam melarang sama sekali mengamalkan
perkara-perkara yang khurafat dan tahayul, sebab ianya adalah satu amalan yang mensyirikkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, di dalam surah An-Nisa mengenai pengurusan uri ini, surah An-Nisa ayat ke-48. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha la yughfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara itsman 'azima. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa syirik mempersekutukannya, dan akan mengampunkan dosa yang lain daripada itu bagi sesiapa yang dikehendakinya, yakni menurut aturan syariatnya. Dan sesiapa yang mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang lain, maka sesungguhnya dia telah melakukan dosa yang besar. An-Nisa 48. Jadi tempat kita ini saya perhatikan, saya tidak pernah nampak lagi yang ada yang benda-benda macam ini. Alhamdulillah. Jadi justru lakukanlah suatu perkara yang berdasarkan ilmu dan kepahaman yang sebenar, mengikut syariat maksudnya itu. Jadi agar kita tidak tergolong dalam golongan orang yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Jadi dakwah yang kita sampaikan kepada kawan kita yang beragama Islam tentu sekali akan tertarik dengan syariat kelahiran anak ini. Kita katakan belum lagi sempurna setakat itu. Kelahiran anak juga apabila sampai masanya kita ada lagi majlis akikah dan bercukur. Subhanallah. Jadi tapi diorang pun ada juga misa, baptis. Tapi kita katakan ini syariat daripada Allah Subhanahu wa taala, bukan buatan manusia. Jadi menamakan anak yang baru lahir sering dilakukan seiring dengan amalan akikah dan mencukur rambut bayi. Jadi artinya di sini tuan-tuan ya, ada yang bertanya nanti bercukurkah gunting? Jadi teringat saya masa naik haji, apabila tamat sa'i, gunting 3 kali pun boleh, sudah abdal tetapi lebih baik cukurlah. Jadi bercukur dan bergunting ini semua satu kali lah tuh. Jadi bila kenduri gunting rambut, selepas kenduri baru memadai pada cukur, subhanallah, lagi abdal lagi kan. Begitulah kita mengikuti amalan syariat bercukur dan gunting rambut baik kelahiran baik ini. Jadi maknanya ialah dari segi bahasa akikah ialah rambut bahasa, tetapi kalau dari syarat ini dari segi agama, syarat ini agama ya. Jadi artinya binatang yang disembelih. Jadi bagi anak yang baru lahir, subhanallah. Jadi itu lagi yang kita perlu amalkan kan. Kalau bayi mau lahir saya mestilah kita katakan mestilah kita boleh bagi dalam diri kita wajiblah akikah ini dengan binatang sembelihan ini tuan-tuan. Jadi semasa riwayat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang diriwayatkan oleh Salman bin Amir ini bermaksud bersama bayi itu terdapat akikah, maka tumpahkanlah darah untuknya dan tinggalkanlah daripadanya perkara yang menyakitkan, yakni kotoran dan najis. Itu sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada itu keluarga-keluarga semasa hayat baginda. Jadi bagi kita menjadi kita punya syariat kepada kita tuan-tuan. Jadi ringkaskan di sini ini untuk ulang kaji saja kan, Bapak pun sampai sudah kasih mungkin.
Jadi biasanya kalau akikah ini tonton ya, seekor lembu itu 7 bahagian. Saya ringkaskan saja. Jadi 7 bahagian, mana 7 orang lah. Jadi kalau bahagian laki-laki ini kalau mampu 2 bahagian. Kalau tidak mampu cukup 1 bahagian. Jadi lembu kerbau 7 bahagian orang. Jadi dalam mazhab Syafi'i tonton ya mengatakan bahwa sunat dilakukan akikah pada hari ke-7 kelahiran. Sunat. Jadi jika tidak mampu maka bolehlah dilakukan sehingga mama ini mencapai usia balik. Wah, ada kelonggaran juga mazhab Syafi'i. Jadi umur dia balik itu berapa? Kalau laki-laki 7 tahun kan? Kalau laki-laki perempuan 7 tahun. Gitu. Contohnya sehingga balik. Jadi jika si anak itu telah balik tetapi masih belum dilaksanakan akikahnya, bagaimana? Maka tanggung jawab ibu bapak itu telah gugur lah. Dan sebaik-baiknya si anak melakukan akikah untuk dirinya. Jadi paksalah buat akikah untuk diri sendiri selepas balik. Subhanallah. Tidak kecewa segitu. Jadi tuan-tuan, Rasulullah SAW menganjurkan supaya anak laki-laki diakikahkan dengan 2 ekor kambing. Ini hadis. Jadi seekor juga memadai, ya, kalau kibas atau beri-beri dan sebagainya. Jadi yang sempurna sifat dan syarat-syaratnya sedang anak perempuan memadai dengan seekor saja. Subhanallah. Jadi kalau kita tengok ada 6 syarat akikah ini, saya lompat-lompat saja ya. Unta 5 tahun. Jadi lembu kerbau 2 tahun. Dipilih untuk akikah itu kan. Kambing umur dia 2 tahun. Jadi kibas 1 tahun. Jadi sihat dan tidak cacat. Jadi dipotong mengikut sendinya. Ini penting. Jadi istimewa berlainan daripada potong yang lain-lain yang kerat-kerat saja, ini ikut sendi. Potong ikut dia punya sambungan-sambungan dia. Wah, ini penting. Jangan terlupa potong di tengah yang tidak sendi. Jadi macam mana hukum dia? Bukan di buku ini, tonton ya. Ada hukum fikih yang khusus. Ini kita menceritakan syariat saja. Syariat ini dan hukum fikih itu berlain. Hukum itu dalam. Jadi di sini kita menceritakan syariat. Jadi cuma dia kata jangan dipotong mengikut sendinya. Jadi syarat ini yang penting lagi, yang keempat ini yaitu dengan lafaz apabila sembelihan akikah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka wa ilaika akikah. Allahumma laka wa ilaika akikah. Allahumma laka wa ilaika akikah. Sebut nama semasa sembelihan. Berangkat ini penting ya. Ini saja Allahumma laka wa ilaika akikah. Sipulan. Jadi tidak boleh berkongsi lah. Orang satu ekor kambing untuk satu tidak boleh berkongsi. Satu kambing, 1 ekor perempuan. Jadi 2 kalau laki-laki kalau mampu. Tapi sama sekali tidak boleh berkongsi. Jadi sebaik-baiknya lah berakikah dengan kambing. Amalan yang baik supaya 1 ekor itu betul-betul untuk 1 orang, 1 bahagian. Jadi takut-takut kalau yang 7 1 ekor itu kurang bahagian. Ini 1 bahagian tahu kurang. Allah kan itu dilakukan. Jadi buku Telaga Biru ini dia sangat cermat dari segi syarat-syaratnya. Dia kata sebaik berakikah adalah dengan kambing, dia kata. Allah. Jadi hukum akikah dengan binatang sembelih adalah sunat. Wah, jadi sunat saja ya, tapi sunat pun bila mana kita mencari amal. Dari sinilah yang disyariatkan kita harus melaksanakan amal-amal yang dalam syariat ini daripada susah lagi di tempat-tempat lain ya. Jadi sekarang amalan mencukur rambut. Ada masa? 2 menit, 3 menit. Mencukur rambut ringkas saja.
Amalan mencukur rambut ini ialah menurut Ibnu Qayyim, Ibnu Al-Qayyim, dia kata amalan ini akan meningkatkan tahap kesehatan anak dan membuka selaput kepala, mempertajamkan daya penglihatan, pendengaran, dan daya hidup. Jadi hikmah mencukur rambut bayi tersebut. Jadi akhirnya hikmah berakikah ini ialah ada 6, supaya rasa gembira keluarga tersebut. Kedua, mendekatkan diri anak kepada Allah Subhanahu wa taala yang akikah tadi ya. Mengukuhkan tali persaudaraan dalam keluarga dalam majlis akikah sebagai tebusan. Ini yang penting, tebusan anak yang baru lahir itu. Merujuk kepada kisah Nabi Ismail alaihissalam ketika Nabi Ibrahim dengan anaknya ya. Dan yang akhirnya seterusnya tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kelahiran anak dan kurniaannya, dan akhirnya menjauhkan anak tersebut daripada bahaya dan bencana. Jadi dengan cara mencukur juga pun dia punya hikmah, dia memberi kepada boleh menjauhkan anak tersebut dari segala bahaya dan bencana. Subhanallah, wallahu a'lam. Jadi saya hentikan di sini. Mudah-mudahan di minggu yang akan datang kelas takmir ini, kalau ada yang ramai di sini hari ini. Jadi kelas takmir ini, Datuk paham nih, kelas takmir nih kelas dewasa yang tidak berkesempatan yang dulu sama-sama saya belajar. Saya pun tidak, sikit-sikit saja. Jadi saya baca, ini imam, saya baca, kita paham sama-sama dan kita kongsikan. Qul qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Faqur rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Allahumma rabbi habli minas sholihin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.